Ng kmal ungil sils el mer kau, e tia el mo omes er ngii a kmal tokubets el program er a, el campaign program er a presidential candidate Johnson Toribiong. Tia el program a mo omes er ngii live, e dirrek el sebechem el TMC a live stream er ngii el ngar er a YouTube. Me ng dirrek el sebechem el omes er ngii el ngar er a YouTube. Osisiu el taem e tiang a sel bo el start a discussion, e aki dirrek el invite er kau el omes me ng sebechem el submit a questions el mei el okiu a YouTube, me a lechub e ng sebechem el oudengua el mo er a 070-775-2003. Sei kid el number a bo lenguu er a screen, me sel bo mcall el mei, e ng ngii di el question, ngka el rubak a kmal di open el onger a ngii di el ker. Me ng ngii di mekedmokl a question er kemiu el kmal di succinct. E sel omei, e ak on er a speaker techall me mkam kora me mechelii tia el program er a uchei er a debo er a ker me a ker. Kmal mesulang, e a ker a uasei ng techa a kot. A kot a Dios el ngar er a bab el uades. A kumtechei er kid el rokui, odersii, odengesek el mo er ngii, omereng el saul, kirel a ulekerreuil el mei er a beluu er a Belau, ng ngar er ngii a klou el tereter er a beluulechad, e kid a dirk kldmokl. Ng ongtid el bek el chad el uasei a Rubak a lolemolem el omekngeltengat er a beluu er a Belau. Ongerung e kudersii a sus er ngak el chad er a Belau el mo er a kol el Ibedul me a Reklai, a rubekul Belau el rokui el ngar er a Belau. Me kede kmal klou el klengeltengat el mo er tir, me a klengeltengat er tir el mei er ngak. Dirrek el odersii a odengesek el mo er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil me a redelal Belau el rokui. Olengit a klengeltengat er tir el mo er a Belau me a mei er ngak. E dirrek el olengit a klengeltengat, omereng el saul el mo er a President Tommy Remengesau Junior, me a Minister er ngii er a Health, el Doctor Robert, er a ungil urerir. Me te mla uduchelii, me ng dirrek el tua mekngit el rakt er a Belau tia el coronavirus, el dirrek el bo er a beluu er a Belau, me ng ta er a ikel kesai el beluu, dirrek el bo el tuu er ngii sei kid el klou el secher e kerrior. Kureng a sulang a President Remengesau me a Minister er a Health, el Doctor Emais Robert. Dirrek el oureng a sulel a Vice President, me tirke el rokui el ministers, me a Speaker Sabino Anastacio, me a delegates el rokui er a meringel el urerir el kirel tia el omekngeltengat er a Belau, el mla soiseb er a kmal meringel el taem. Dirrek el oureng a sulel a President er a Senate el Hokkons Baules, me a senators el rokui, er a dirrek el meringel el urerir er aika el merekong el tela el klebesei el melatk er a chelebuul el mei er a Belau el okiu tia kid el klou el rakt el coronavirus. Ak dirrek el nguu a techall e oureng a sulir a rokui el governors, me a speakers, me a rechad er a Olbiil er aika el state er a Belau el rokui, aika el 16 states, er a urerir el mengedmokl er a Belau, oltirakl a ikel duch er tir, me a ikel daisang er tir, me a resource er tir, me a uchul me a Belau a kldmokl er chelecha el sils. E a ulebongel, e a kudersii a sus er ngak, me a omengull er ngak, el mo er a rechad er a Belau, ileakl el mo er tirke el mechitechut, me a resmecher, me a remechebuul. Ngak a theme er ngak a mo remurt el mo olengeseu a rechad er a Belau, e ng di kot, e ng mo er tirke el ngesoul, tirke el ngar er a kemril a mad, tirke el dekadesterir, el ngar er a chelebuul. Kom kmal mesaul el bek el chad, e ak dirrek el odersii a sus er ngak el mo er a rechad er a Belau, el ngar er a ikrel Belau, el melatk er a belurir, e ng di ng ureor me a delengchokl a uchul, e te ngar er a ngebard, me ak kmal ousus er kemiu el bek el chad, e olengit er kemiu me a lengereakl er kemiu, e mo durokl el mei er ngak. Ng ua ikel bla kdung, a theme er ngak a uasei, to serve first the least among us. Tia el theme er ngak a dimlak el kot el kuldesuii. Se er a July er a 2019, e ak tilengchokl e mlo er ngii a er a bedengek a uasei kele ungil bo kliang klek, e ta er a bo krurt el mo er tia el obis er a buai. Se July. Me ak tilengchokl el omdasu e mle kot el kudesuii el kong theme er ngak a tia kid. More investments, more benefits to you. A le klou a investment er a udoud el mei er a Belau, e ng mo er ngii a betok el techellir a rechad er a tekoi er a ureor, me a tekoi er a siobai. Di ktilengchokl el mo mong, di se er a kot el mo declare el uasei ak mo remurt el mo president, el mla er ngii er a September 20 er a 2019 er a Palasia Hotel er sel ballroom, e ak mle change er ngii el mo oltirakl er sel kuk ua el kelulau el ngar er a Biblia. el uasei to serve first the least among us. Le sei kemiu el Kristiano medengelii sel llechukl, se tekingel a Jesus el ngar er a gospel el uasei aike el moruul el mo er ngike el kot el mechitechut, ngike el smecher, ngike el chebuul, ngike el metaiou, aike a omoruul el mer ngak. Me sei kid a kireltii el mo theme er ngak, me ak melemolem el osengek a ngar tirke kid el ngar er a kemdil a mad, me a remechitechut, me a resmecher, me a remetacherbesrir. Sei a theme er ngak. Me ak mla sei kid e melatk er Belau, el ta er a kmal uchul ak mlo remurt, a kumes er Belau er se er a remenga chesimer er a Merikel er a eungel a compact er a bimokl el deleuill, e ng kmal ua el mlenga chesimer er Belau, ng ua el miltemall a uked el tobed a delebechel er a chelsel tia el uked. Le ng a dorrenges a record, aika el merekong el 5 el rak, e ng kmeed el ngar er a 5,000 el chad er Belau a mla mo osiik a delengchokl er a beluu er a Merikel el oltoir e osiik er a American Dream. Ng mle chetik el mesa Belau el ta er a klebesei, e a rechad el ngar er Belau a kesai er a rechad el ngar er a ikrel Belau. Le sel dedak el kiei er Belau e dongetmokl a siukang er kid er a kemeldiil me a klaingeseu, e ng kora ikel idung el dmak me ng klou a ungil a siukang er kid, e a dopriid. El ua Iudea er a lopriid er a AD 70, er a lemengai er a Rome, me lopriid er a beluulechad, e ng mlo er ngii a diaspora, dispersed nation. Me a uchul me ak kmal blak a renguk el mengetmokl a program, a platform er ngak el mo er a mechitechut me a remechebuul me a rengalek a olluut er a rechad er Belau me lluut el mei er mei. E de bebii a Palauan Dream, bo loltoir er ngii. Le kmedengei el uasei, om ngar er a Merikel, e ke kmal mo ua ngerang, ng di ke di second class citizen. E omer Belau, e alta ng kora diak el sel ungil a blim me a delengcheklem, e ng di rengum a proud. E tia beluam er a Rubak el Dios, me ke blechoel first class citizen. Me a blo kusaod er ngii er sel platform er ngak, a kot e ak increase er a buying power er a rechad er Belau. Le kmo mesuub er ngii e sel ngar er a minimum wage, e le mechitechut a keizai. E sel minimum wage a le pass er ngii el mo er a reokiak, me ng mechelii a inflation. For example, a lsekum ke ou beauty shop, e a chad a ta el longim e ng pay er a $2, $3. E omdoud er ngii el kldei el kluk er a ta el sikang, oleben 3.50. E a end er a month, e ng kmal kekerei el profit er kau. E mo er ngii a minimum wage, e sel minimum wage a mo diak a sebechel tia el siobai el otekur. Ke pass er ngii el mo er a okiak, me a lechub e ke cut a hours er ngii. Me a uchul me ak uasei a bo kpresident, e tirke el chad er Belau el make a less than 12,000, a de cut a tax er, for example, 50%. E a end er sel rak er a ureor, sel fiscal year, e sel tax deduction a de beltii el mo tax refund, e nguu msa ngike el chad el mesuk a less than 12,000 el meriou. E tirke el ngar er a bab a ududir a dolengesechekl el ders telkib el omekeik er sel mlo dibus, me a lechub e kede telkib el increase er a GRT, sel gross revenue tax. Se ta er a kulatk er ngii, e dirrek el melatk el mo meruul er a program er ngak, el mo oltobed a sengk el mo er a rechad er Belau el mla mo meklou el chad. El chad, tirke el chad er a government sel retire, me a rechad er a private sector, e te di dul melai a Social Security. Di rechad er a government a melai er a pension. Le ng ngar er ngii a program el mo er tir. Ng di ngar er a private sector a diak a pension er tir. Me se ta er a uldesuel a kot e ng soad el rullii el mo optional. Me a private sector a mo sebechel, tirke el mo klou el kombalii a mo soiseb er ngii. Osisiu el taem e ng soak el mo rullii a tokubets el sengk. A sengk a ikel udoud el mo tebedii el mo er a chad el oureng a sulel me a lechub e ke chemat er ngii. El ngar er ngii a mloik, ngike el meduch el mloik a mo er ngii a sengk er ngii. Me ng soak el mo rullii a program er ngak el ngar er ngii a sengk el mo er a rechad er Belau el kiei er Belau el mla ngelakl a rekrir er a 79 years of age. Tirke diak a bo el ta el telael, a di ngar er a 500. E a lekekerei el udoud e ng di ungil, a di el dart el kluk el nguu er a bek el buil. Me a lechub e ng 300 me a 5 el kluk. E a kumdasu e kede ngosuir ngike el chudelang e mechitechetong. Osisiu el taem e kede fulfill er sel gospel promise el uasei, ngike el mechitechut el ngosuir, ngike a Rubak el Dios, ngike a Jesus. Me ng sei kid a theme er ngak el mo er a remechitechut. Osisiu el taem e ng soak el mo rullii a program el mo er a rengalek er a Belau, me sel lemechell a ngalek, e a uchei er a bo ledei er kir, e ng sebechel a chedam me a chedil. Tiang a optional, ng diak el require, ng diak el kirem el meruul er ngii, sebechem el rullii. E nguu a kesengil e ng edei el telael er a chelsel a ikel edei el rak, el nguu el odersii el mo er a SS. E ng ududel ngike el ngalek. Me sel lebo el 18 and 21, me a lechub e ngii di el taem er a klengar er ngii, e ng ududel, me ng sebechel el mo melai er ngii. Aika kid a ikel bebil er a tekoi el kulatk el mo meruul, el mo er a remechitechut, me a rechuodel, me a rengalek. Di sel kot el klou a belkul el bo krellii a housing project, ak mo meruul a blirir a rechad. A Belau a ulengakl el uasei pristine paradise. Meringel a chad, e klebokel, e beches el paradise. Rubak el Dios a ngiluu el meskid. Ng di obo er a paradise, e a blai er ngii a mansions. A mansions a blirir a reking me a rengar er a bab el chad. Me ngak a mla tibir er a renguk el mo rullii a klou el revolution, klou el omeruul, diak el kantang. El mo remuul a blirir a rebek el chad er a Belau, tokuni tirke el dirk mlo bechiil e ngeasek el chad. E a funding er ngii a mo remurt el okiu a grant me a loan. Kede medengei el uasei ng ngar er ngii a betok el udoud el mla mei er a Belau el mo olengeseu er a rechad er a Belau er a tekoi er a housing me a displaced people. Tirke el mlo dik er a ikel blirir, le ng mle lease el lmuut a chutem. Se mo kedmekill. Bo kuruul er ngii, e a kot, e ng mo er tirke el newlyweds, tirke el dirk mlo kaubuch el mekekerei el chad. Me ng mo er ngii a blirir. Mekerang e ngar er ngii a blai, mekerang e ngar er ngii a telungalek, e diak a blil. Se a bo kuruul er ngii, el mo base er a basent er a ududel a chad. E kirel harau er ngii er a bek el buil. For example, a lsekum a ta el buil a ududem a 500 el kluk, e kid a meruul a blim, e uasei, ng 10% er a ududem a mo harau er ngii er a bek el buil. Ua longeltachar. E diak a olengil sel loan. E a bek el payment a mengkekerei er sel cheral a blim. El ngar er ngii a interest er ngii el mo diak lemotoir. A uchul me ak kmo se ng combination er a grant me a loan. Ng di bo lak pay er sel monthly payment, e ng sebechel kick in, ng sebechel mo soiseb er sel olengil sel udoud. Me ng rullii a chad el kerekikl el pay er sel loan er ngii, me sel bo, me kemam a merek el president, e a Belau a dechor a betok el ungil blai er ngii, e a bek el family ng ngar er ngii a blirir. Mekerang e sebechel a family el ungil a delengcheklir e kmes a deleuill er tir a lak a blirir. Se ta er a kmal mle goal er ngak, e ak mo remurt el mo president, e te betok el ngalek er Belau a choitii a blirir er Belau a mo osiik a blai er a Guam me a Merikel, le ng ngar er ngii a affordable housing er ngii e diak er Belau. Me derellii el mo uaisei, el mo mereched a ureor, e bo dobengkel a state government me a kebliil me a telungalek el osiik a chutem el mo er a rengalek er Belau el dirk mlo bechiil me a rengeasek el mla er skuul me mei e diak a blirir. Sei kid a chimo er a tekoi el bo krellii. Uchul me ak ousbech a tekoi el revolution, kede rullii el kot el ngar er a bab el priority a chad er Belau. E ng modech a system, diak de pay a interest. E mo er ngii a blim. A ta er a kot el kulatk er ngii el mo meruul er ngii, e Kambes, a sel oil er a Ngcheangel. Ngak a mle lawyer er sel oil er a Ngcheangel el ulemuchel er a Texas e mo er a Singapore. E mla er ngii a omesubel el mo merek. Ngar er ngii a omesubel er a satellite, me aike el omedol el uaseng sonic, me a se ng ngklel magnetic field test. E a mlo last el test a mo mengiis er ngii el uase tia el oil ng ngar er ngii, mla mo oil a ta ng dirk kora mdecherecher el bad. E a lsekum ng ngar er ngii, e kede mo ousbech er ngii. E se er a knguu a obis el mo president er a 2009, e ng mla er ngii a task force el ngklel a Oil and Gas Task Force el mlo mesuub er sel oil er a Ngcheangel. Me a World Bank a mlo er ngii a ngerechelel el mesuub er sel llach, me te mle draft er sel llach, e rullii el kmal mo ungil me ng mla mo er ngii a llach er a Belau. Me ak mle sign er ngii se er a president, ng di se er a October e ng mo diak a sebechek el sign aike el regulations. E a ta el longiis er sel di chimo el, sel test drill. e ng ngar er a 14 to 17 million sel taem. E omko me te metik er ngii, e ng sebeched el ousbech er ngii in advance el secure a meklou el loan. E rullii Belau me ng diak a chad el mo chebuul. E rullii Belau me ng a health er kid a mo ungil, me a surround er kid a mo ungil. Se ta er a kumes er ngii, e ng ultebengall e kede mekill. E ngak a omes er a oil, a lsekum ng ngar er ngii er a Ngeruangel, e ng kloklir a Ngcheangel, e ng di ngobii er a Belau el rokir. E sel oil a kumes er ngii e ng chimo er a sengk er a rubak el mei er a beluu er a Belau. A rechad er a Ngebard a omekedong er a oil el uase black gold, odelekelek el gold. Me bo dekiisi, me a lengar er ngii e dousbech er ngii el kudmeklii a delengchekled, me a rengelekel Belau, bo likrii sel American dream, e bo lortoir er a Palauan dream, el mei er a Belau me desisiich a beluad. Le lak, e a rechad el me oureor er a Belau a mo betok er a rechad el kiei er a Belau. Ak mla mesuub a reksi er a beluulechad. A Fiji, el chelecha el sils, e a rechad er a Fiji el Indo-Fijian. Tirke el mlengai er a India el mo er a Fiji el mo oureor er a sers er a deb. A rechad er a British England me a llach er tir el mong, a majority er sel beluu. Te kuk betok er tirke el native Fijians. Te bo er a Hawaii, a rechad er a Huiriping el mlengai el mong, mla el madeb, a rechad er a Siabal el mla el mo ongelngebard, a rechad er a Sina el mlo nimb, a mla mo majority. Me ng bai lak de medakt er a investors, e de medakt er a foreign workers, e te mo nguu a beluad. A ngar er a mong e te di melamlam a mekesokes. E ngar er a sales, e le te toktang, e nurse, e sensei, e ngar er a management, e a rengeleked a ngar er ker. A Belau a mo diak sel klechibelau er ngii a di bo de kiei er a Ngebard. Le ng di one generation e kede change. Omengeled, me a teleteled, me a omelekinged a mo ngodech. Me a ta er a kmal di merngak a mo create er a Palauan dream. Ungil investment, a krullii Belau el mo investment friendly nation. Se er a kot el mo president e Olei, e Kambes, a kot el bill el kultebedii el mo er a Olbiil er a Kelulau a simplify er a process er a FIB. Instead er a mo melai a police clearance er a Sina me ng England, ng ker me ker el kmal meringel, ke di sign er a affidavit el uasei ngak a diak a kngtik. Ng di omomulak, you lose everything. Kede expedite er a process. Diak a belkul bo desir a record. Me ngak a rullii Belau el mo investment friendly nation. Oil a mo merael. For example, a Belau a kildmeklii a llechul a gaming. A gaming a kmeed el ua gambling, ng di ngar er a cyberspace. Me ng ngar er ngii el llach, ng di klauang. Me ng diak meruul er a beches el llach. Kede di uaisei er ngii, me ng mo betok a udoud el mei, el chelecha el taem el ngar er ngii a coronavirus, e a rechad a di ngar er a blirir. Te di ngar er a blirir e ousekool, e kid a make a money a rechad er a Belau. Me ng diak kuldubech a gambling, ng di tia el gaming a all over the world er chelecha el sils. Me aika kid a ikel kulatk el mo meruul, e Kambes, me ak di nguu el mo er tia kid e orrenges a sulir a rechad er a Belau el orrenges er tia el tekingek el mo er tir, di aim er ngak a kot e ng mo er a remechitechut, mo er a remechebuul, mo er a resmecher, mo er a rekelebus. Ngak a blechoel mo er a blil a kelebus. Ngera me ng diak a docher a ikel bet el kora mekebekakl ikel dongimetemet el mo er a rebek el kelebus, le ng di le bad a ulaol. That's not expensive. Ngera me ng diak el bo er ngii a dormitory er a rengalek er a skuul er a Beliliou, me a Ngeaur, me a Ngcheangel, me a Sonsorol, me a Tobi. Me lak loltit er a rechederir el ngar er a skuul, le skuul a priority er a Belau. A ta er a kulatk er ngii se er a president e a kuldekiar a skuul er a Ngchesar, me a Melekeok, me a Ngiwal, sel desbedall. Le ng mlo, a rengalek a mlo kesai. A bo kpresident a ta er a bo kuruul er ngii a junior high er a Babeldaob. Te di ngar er a ikel state er tir el mo sixth grade, e me join er a bigger student body, e compete, e kaidesachel, e mengedmokl er tir el mo er a Palau High. Ng soak el dirrek el bek el corner er a Belau a mo er ngii a dengki er ngii, Oreor. E mo er ngii a blil a bulis substation er a bek el corner er a Belau, me a retourist a feel secure, me kau el chad er a Belau a feel secure. E ka kid el mo kudmokl, le kot el priority a rechad er a Belau. Ng di ng diak mobes a kot a Rubak el Dios. Me sel babier er ngak ng uluches er ngii a oleu a sei, a kumdasu e de adapt er sei kid el kelulau el ngar er a Baibel. Uasei a kot e ke mesiou er a remechitechut, me a resongerenger, me a rediak a bilir, me a rekelebus, e kid a nguu a klengeltengat el mei er a Belau. Me a rechad er a Belau a ongerung, te ongedei, ng di kot a Rubak el Dios. E a finally, ngak a remurt, kemiu a rechad er a Belau el orrenges er tia el program er ngak, el ngodech er a ngar er a mong. Diak a udoud el ksal mengoit, ng di ududek el di ngar er a TV me a newspaper me a radio. Le ng ak respect er a llemeltem el sengkio. Your God-given right to vote. Sel llemeltem. Sei kid a underlying principle er a freedom me a democracy. Your right to vote. Ng diak el kirel mo char. It's your birthright. E a kot el abunai el kumes er ngii, ak di omes er ngii. A chetik el mesa Belau el mo diak a sebechel a ungil buik el ungil el omdasu. E ng di diak a sebechel el mo er a obis er a buai, e ng diak a ududel a demal me a delal, me a lechub e ng diak a ududel. E ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el klengesii el oligarchy. A oligarchy diak el democracy. A democracy, government of the people, by the people, for the people. Oligarchy, government of the elites. E a ta er a abunai el tekoi el kumes er ngii, sel lebo el combine, sel bo dekiar a political power me a economic power. Ng mo kdukudel a beluu. Ngak a mo remurt el kmal di ngak, ousbech a ududek, e di melatk er a remechebuul me a remechitechut. Ngak a se er a bo kpresident, kemiu el orrenges er tia el program e diak modengelkak. Ngak a mle campaign el mo er a beluu er a Imeliik, e mesa chimo el buik el melasech a dilukai. Me a kumes er ngii el mo mong, e milusia chimo el dilukai, el sachel el kerrekar, el chimo el redil mechas el oucheriut, e meluchel er a klebngel. A klebngel a tekoi er a Belau el soal me a kukau el ngar er a chelsel. E mengetakl er a ngelekel el sechal el di meau. E a ngklel ngka el mechas a Dirramesulang. E a ngklel tekoi er a Merikel tia el statue a tribute to Palauan motherhood. Modengesir a redelal a Belau. Ng mlo er a museum e chelecha el taem e kbo er a kort e ng ngar er ngii er a kort. Me ak nguu a techall el oureng a sulir a redelal a Belau el rokui el omekeroul er a rengelekir el oba bltikerreng er a klechir er a Belau, le tirke kid a mo smisichii a beluu er a Belau, le te oba rengul a ulemechell er tir el redil er a Belau. Ongerung e kser a chimo el story el bla ktelim er a Palau High School. Ngak a tuobed er a skuul er a college e mei er a Belau, e obengkel a cousin er ngak el ngar er a mlai el omais. E mlo er a chimo el blai a kbo ng ngar er ngii a rubak, ngkang a demal a mechas el milechellak. E mlo er ngak el uase, ka mei kuker a chimo el tekoi er kau, kau ke mle er oingerang? Me ak uase ngak a dirk mlei el mla er a daingak. E sel taem e ng ngar er a daingak e ng kora kmal klou el tekoi. Ng diak el ua chelecha el taem el mla mo ua college. Me uasei, kungalek, ngera ke melsuub er ngii? Me ak uasei ak melsuub a tekoi er a government, political science, e soak el mo er a skuul er a llach. Ng kmal omes er ngak e kimi er a cheril e uasei, ka mo ouchais er a uchetemel a kabelment er Belau. Me ak ngellumel er ngii e uasei, ongka rubak, e ngak a mla er a skuul er a daingak, me ak medengelii a democracy, me ak quote er a Abraham Lincoln, the 16th President of the United States, "Government of the people, by the people, for the people." Kabelment el ngar er a rechad, el mle kldmokl er a rechad, el mo er a rechad. E ng kimi er a cheril e uasei, ka mluut el omecheritem. Omecheritem el tekoi er Belau, a lsekum diak modengei a siik a nger er ngii. Me ak lotkii a tekingel a James Madison, el chimo er a president er a beluu er a Merikel, el uasei, "It's a government of law, not of men." Ng kabelment er a llach, ng diak el chad, ng diak a chad el ngar er a bebul a llach, ngar er a bab er a llach. E ng lmuut el omes, e kimi er a cheril e uasei, ka mluut el omecheritem. E a taem a tukrang el kiram el mo er a out. Me ak uasei, ka mo mecheritem, e Grandpa Odisang. E ng uasei, a Belau a uchetemel a amt er ngii a omengull. A lak kungull er a ta el rubak, a lak kungull er a Ibedul me a Reklai, me a Ngirturong, me a ngii di el rubak, e ng obriid a Belau. A ta er a kubal el mo er tia el rurt a tia kid el tekoi. Ak mo mengull er a rubekul Belau el rokui, me a rebek el mdu el dui. Osiik a chelduchulel me ng mo diak a mondai er aika el klobak, me ng lmuut el mo chuodel er a klisichel Belau. Me kemiu el ngeasek, ak mo dulii a chimo er a tekoi el ksilubii er a kbo er a Tahiti, e mlo mes er a chimo el mayor. Diak kubes er a ngklel, Sir Francis a ngklel. Ngka Sandford, Sir Francis Sandford. Ng dirrek el mo mong e ak kmo se kau, ke mle ngera mo governor, se ngak a mle school teacher. Me ak kmo se ngera philosophy er kau er a government. E ng uaisei, a philosophy er ngak er a government a tia kid. Kede oba test er a iusechel a medal a chad. Tilecha ngera belkul. Tears. A lsekum kau a remurt el mo er a buai, tia kid a test el eko er kau, ke mo er a tkul a rael. Le ngelakl a chimo el mechas, a lsekum ng chebuul me lak el dil, chimo el ngalek el ngelakl, diak a demal, mekngit a bilel, e diak bo lemekngit a rengum, me rebet a iusechel a medam, e ng diak mqualify el mo er a obis er a buai. E aika kid el rokui ak dechor er ngii, e odersakl el mo omtechei er kemiu a chad er a Belau el rokui, a rungil beseriil a rechad er a siobai, me a remellomes a rengrir, me a redengerenger, me a remechebuul, a bo kusurb er tir, ng di kot, e ng mo er a rengesoul, me a remechitechut, me a resmecher, me a rediak a blirir, me a diak a ududir. Me kumdasu e le mekedmokl er sei, e a Belau a mo ngeltengat er ngike el kot e ng mechukid. Rubak el Dios, kom kmal mesaul, e ak mo chesimer me ngii di el ker. A sebechir el omekedong el me oker, me kau e Kambes, ole mo oker er ngak. Ke kmal mesaul er a statement er kau, e di kluut el omeklatk el mo er a rebek el chad el omes er tia el program el uase tiang a live, e aki invite a questions el mo er a candidate. E a number el sebechem el call er ngii e oker er a kerim a 775-2003. Tiang a dirrek el, a TMC a dirrek el live stream er tiang me sebechem el mesang, e rongesii tia el program er a YouTube. E dirrek el sebechem el send a question er kau el okiu a YouTube. Aki kmal di mereng a sulem e. Tia kid a kerik el eko er kau er chelecha el taem e ng a beluu er a Belau a ngar er a under a health emergency er a tekoi er a coronavirus. Kede mla close a border er kid, me dikea skoki me a diall el mei, dikea oltak a uleklou me a mei el mei. E merekong e kede mla kudmeklii e mla mo er ngii a test kits. A tekoi a se kede uaisei kid el mo lmuut er a April 30, e omes er kid er a ikrel isei. Omdasu e ng a Belau a locha sebechel el mo open, el lmuut el mo melai er a okiak el mei er a May 1st el mong, a mo open a economy er ngii. A me kuk di nguu sel meskau e kuk omes er tia kid el tekoi. A kot e ng kired el oureng a sulir a remengeteklel Belau el mla mengeluolu er Belau, me ng dimlak a ngii di el rakt, el ikel mekngit el rakt. Ng dimlak a se ng rakt el COVID-19 el me tmuu er Belau. So far e ng diak. Ng di diak lodengei el ng sebechel a chad el me tmuu er Belau, e ng ngar er ngii diak lodengei. For 14 days, a uchul me ng ngar er ngii sel quarantine el omer Belau, e ke ngar er ngii el ngar er a blim el diak mtebedel el 14 days. Ng di lsekum sel test a mera el ngar er ngii, me te nguu a test er Belau el rokir. E diak a chad el smecher, e kede osmerii Belau, e ng sebeched el mo chesimer a kumdasu. E a chad el me tmuu el beches a mo er a quarantine. So far a lekong diak bo el 18 el countries a coronavirus free. Free, I see. Kid a ta er ngii, me kede ulemak, ko se a kureng a sulir a Rubak el Dios, tirke el ministers er a government el oungerachel er tia el ureor el mla mekedeldar Belau el mo er a mechilou el dengar er ngii e ng diak a rakt el mla mer Belau, ng di diak dodengelii sei. Me ng sebeched el open er ngii el ngar er a mei a kumdasu. Ng di ng chesmerii e ng, I mean, a dengua chesimer er a skuul me a hospital me a ureor. E ng mengai e ng di kede kerik er a me tmuu er Belau. E kede medakt er tirke el ngar er a Belau el me loba a rakt. Me kede chesmerii Belau el telkib el taem me ng diak a skoki el mei. A lak el emergency me a lechub e ngike el kmal mo klou a ultutelel el flight. E a lemei tirke el ngar er ngii a mo er a quarantine. Sei kid a teletael a telkib el kmal ngeltengat. I see. E sel mei er a Belau a kede kmal betok er kid a muemed. Sei a ta er a soak el dulii, e a chimo a soak el dulii el kuk di uldesuek. A kumes er a Beliliou, me ng Ngeaur, me ng Ngcheangel, ngak a mla mo er a Techobei me a Sungsor. E a rechad er ngii a di merael el mo dibus me aike el beluu a ua el bla el meeleb er a chudel me a chereomel. Me ngak a ultebedii a bill el rak er a obis, e soak el lmuut el mo tebedii Ak bong el uasei, sel FIB, Foreign Investment Board, me bo el kekerei el klisichel er aike kid el iungs. Bo lsebechel a Olbiil er aike el beluu me a governor el negotiate a meklou el deal el obengkel a meklou el kombalii, le ke diak el sebechel a mekekerei el kombalii el mo er ngii a osebelii. Le lebong e di obengkel remos. Bo dousbech er a klou el injection, klou el udoud el kmu el oker er ngii tia el beluu. A di el kekerei e ng dirrek el di mad el obengkel tia el beluu. Uchul me ak uasei, kele ungil dengua a chesimer me aike kid el kekerei, aike kid el ileakl el iungs er a Belau. Bo er ngii a llemeltir el negotiate el obengkel a president. Me lak sal kmal chetituokel a bo de invest er aike el beluu. Se ta er a uldesuek el kulatk el mo rullii. Ngak a kmal di uasei, mekera Belau, e a rechad er ngii a mo ungil a delengcheklir. Ng diak a ngodech el ngar er bab el goal er a government other than to improve the quality of life, to raise the standard of living. A kumdasu e ak kmal mengedecheduch el kmal mo kekemanget, e ng di kmo oltaut el uldesuek el uasei a Belau a diak el kirel mo choit el beluu. Ngak a omes er a Belau, a rechad er ngii a ngar er a ikel periphery, a ikel er sel a Belau, e osiik a delengchokl me te merael el mei er a Oreor. E ngar er a Oreor e ng mesa kede techall me te tuobed el mo er a Guam me a Saipan. E ngar er a Saipan me a Guam e tuobed el mo er a Ngebard. E a rechad er a ngodech el beluu, a minimum wage a mla mo apply el mo er tir. Me te mla mei er a Belau el osiik a techall. A rengalek er a Huiriping a kmal betois er a Belau, a lsekum ng diak a chuied te ngar er a kmeed el 5 to 6,000. A rechad er a Bangladesh. Me ng chetik el mesa Belau el mo ua Fiji. El kid el chad er a Belau a mo minority. E di ngar er a ikrel Belau, me a kusbech a chimo el tekoi el uasei, a Belau a mo beluad only in our mind, state of mind. Te betok el chad er a taem el te bar kebesengei, ngak a buik er a Ngcheangel, ngak a buik er a Beliliou, e dirrek a ta el kiei er ngii. Te omdid er sel rasech el okiu a demerir, demerir el mo er a ikel beluu, e ng di dirrek a ta el kiei er ngii. Me a kerik a uasei, ngera me ke uasei ng beluad e chetim el kiei er ngii? A uchul tia kid, ng diak a techall er a ungil ureor me a ungil siobai. Me a kumdasu e a Belau a diak el sebechel el survive as a nation based only on grants and loans. Diak a ngodech el rolel. Mo osiik a ungil investment el mei er a Belau. Ka mei e check out se tiang de one bank, ya. Alii, tia el, oi, ke kora loba question er kau? Okay. Hale, kilungii tiang e mdilii a question er kau, ngilai kid a candidate el orrenges. Ng kmal ungil kebesengei el eko er kemiu el teru el rubak. Oi. Ngera uldesuel a candidate el kirel sel 6 el miliol el loba loan, loba klisichel a, klisichel el omsa a daitorio me ng mo omed a udoud. Okay. Ka di mla rongesii a question er kau. Sulang. Oi. A kulerrenges er a House of Delegates el mesaod er ngii er a melengel. Me a kot el krirengesii a resolution el olengit er a president el mo negotiate el obengkel a ikel bank me a ua ADB el olengit er tir me le forgive el ousubes a belsel a Belau. Me a lechub e te mekoad a olengil, me a lechub e te defer a payment el mo er a uriul el obengkel a RUS. E a delegate er a Beliliou el Sio Isechal, Jonathan Isechal, a mlo identify ikel loans. A kurrenges er ngii e ng mlo ngar er a 6 el mo bedul a 20 el mo bedul a 100 el miliol. Ng di mlo merek sei kid e te kuk pass a resolution el olengit er a president el mo negotiate er a loan el 60 million. Me a kurrenges er ngii e medengei el uasei, meringel er kid a mengkad a ikel ngar er ngii el belsed, e meringel er a Belau a survive, a mo er ngii a llechul tia el beluad, le ngelakl er tia el meringel debel a coronavirus. Me kede ousbech a udoud. Me ng alta sei kid a kot el beketaut el uldasu el uldesuir a rumtechei er kid. A di ta el bo krecommend er ngii e uasei, me identify el bo er ngii e make sure E sel mo merek el loan, lluut el mei er a Olbiil e approve er ngii. Diak di authorize er ngii, e diak approve er ngii, kom authorize er ngii, mo merek e ng me report, me ng mo sebechel omtechei er kau el ngalek er a Ngeremlengui, ke ngalek er a Ngardmau, el mo medengei el kmo a udoud a mlo er ker. Le ngak a ulusbech er a chimo el tekoi er a campaign el uasei, tia Belau a bo ua ikel obliil el teblo umengel. Ngar er ngii sel chimo er a uub el mo er a remechelioch el ngalek, me a chimo er a uub el mo er tirke el kora chetroch el ngalek. A uchul me ak melekoi er sei, ngak a mo omtechei er tirke el chetroch el ngalek. Me ng soak el make sure, e a rumtechei, kom chad er a Ngardmau a ngar er ngii a omtechei er kau el make sure e ng ngar er ngii a udoud el mo er a Ngardmau. Kau me ak dirrek el chad er a Ngardmau el teru el rak. E a chad er a Oreor. Me ng, a kumdasu e, a kumera el president, ng di soak el ngar er ngii a second check. El uasei, tia el udoud el okolem el million el kmal klou. Ng mo er a rua tang. Ng mo er tang. Me ak chemat er a uldasu, ng di kmedengei el uasei a Belau a meringel a belsel. Klou a belsel. Le kede olengit er a rechad el di ngilai a udoud er tir el uasei mousubes a belsang, e lmuut el olengit. Uchul me ak tekoi el uasei, this nation cannot survive on loans and grants. Somebody has to pay that loan. At the same time, e a lsekum ke nguu a loan er a ADB me a lechub e ng bank, e ng telkib el kongei er ngii el tekoi. A lak a choice er ngak. Di lsekum ak nguu a loan er a chimo er a kabelment er a kmo ngker, e ak simbai a bo de belsel er a ngii di el uldasu. For example, ua ia, a lsekum kede nguu a loan er a mainland China, e ngike el mo president a mla mo kora ua el ngar er a eungel sel beluu el milskid a udoud. Beholden. Beholden. Le ngar er ngii a tekoi er a Merikel el ksilubii el uasei, tiang actually imitation er a biblical golden rule. Sel soam a rellii a cheleko er kau, me rellii el mo er ngii. E ngii a kuk mle uasei, this is the golden rule. He who has the gold rules. Ngike el oba gold a merreder. Ak di kuk mo sei kid e ng di diak second judge er a rechad er a Olbiil, ak di recommend el uasei, a lebo er ngii a loan, e lenguu el mei me desang. Ngak a ole me a ta er a Beliliou, tia soak a share er ngii el story, kmal ungil story. Ak mla er a Beliliou olei el omtechei er a chimo el rubak el olab a udoud er a kebliil el kirir el mo mei. E ng di ngka el rubak a ngilai a udoud el mo er tia el kebliil el okiu a demal el melluchel er a dui. Me a lebo er tia el kebliil e ng mo ua lengalek er tia el blai. Me aki mo chang me ng mechar er ngii a kerrekeriil e ngii a dmu ngike el mechas el ourrot er tia el blai el di tiluu e mengesols. Rengelekei, kom mlo er a kerker e mo oungeaol, me obetik a mesekiu me a uel me a meklou el ngikel, e kom ngmai el mei er a blai me kede me somiu. Me tia kid a mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Rengelekei, kemiu el omtechei er a Belau, oblo mo oungeaol, oblo kerker e betik a mesekiu me a uel me a meklou el ngikel, e mngai el mei er a blai me ta el domes el rokui a domiu. Me ng mo merek el mengesols, e ng di mlo diak a kerrekeriil, e aki mo dengchokl e mei a udoud. Me ngka kid el mechas a lmuut el mengesols el uasei, rengelekei, kom mla er a Belau el mei, e dimlak a ungil sbediu, ng dimlak bo kulngot, me ak di ngiokl a ungil tekoi e somosem, e ng okumiu el mo er a Belau. Se ng diak el Palauan spirit. Bo mnguu a ngikel el mei me desa el bek el chad. A di loasech a mo er a chimo er a obliil e ng di ungil. Ng di bo er ngii a ruklel a bek el chad er a Belau er sel okolem el million. Thank you very much. Ki lmuut el ouchais el uasei a dengua a 775-2003, a lsekum ng ngar er ngii a question er kau. Kringesang er a omosaod er a Palauan Dream. A rechad a ngar er a periphery e migrate el mei er a Oreor, el kora commercial district, e ngar tia e tuobed el mo osiik a delengchokl er a Guam me a Saipan me a ureor. A Belau er chelechang a chelebangel er a cheldecheduch er a lobengkel a beluu er a Merikel el kirel a compact. A Merikel a mla lengit el uasei lorechedii a compact. E ng di tia el compact a domes er ngii e ng dirrek el uchul a rengeleked a kaitebetobed el mo er a. Omes e ng er a cheldecheduch er a compact, e ng ngar er a ikel, ng ngar er a sebeched el mo udechedechal er a chelsel tia el compact el dirrek el rullii me a rengeleked a mo diak di lorael a rengeleked el mo er a Merikel e bai mo benefit er tir a lebo er a Belau? A compact a mle kedmokl el ngosuir Belau er a letobed er a eungel a trusteeship. I see. A derdall er a UN me a Merikel e te fund er kid e kid a ngar er a skuul e mesuub a kldechel bai er a ureor. E nguu a compact e ngar er ngii sel taem el ngar er a 50 el rak, ng tela el rak el de ngar er a chelsel, e merael el mo dokurits er a tekoi er a keizai. Actually, a independence a combination er a political independence me a economic independence, self-sufficiency. Me a Merikel a mle fund er kid el 15 years. E meskid a 70 million el trust fund, endowment fund. Te nguu el invest er ngii, e omekeroul er ngii me sel lengem de sel 15 year financial assistance el mei er a beluu er a Belau, e kid a move el mo er a sel trust fund, e obengkel, e omekdubech er a keizai er kid. Me se er a kmo obis, e ng mo end er sel 15th year, me ng kirel el stop a ngeso el mei er a Belau. Ng di kmo ngeltengat me ng sebechek el negotiate er ngii, e se er a September 3, er a 2010, er a Honolulu, Hawaii, er a Hotel Ala Moana, e ak mle sign er sel agreement el worth a 250 million. E a next el talk a 2024, every 15 years. Me a kumes er a Belau, e ng ngerchelel diak di bo lsaul el menga tia el ulimoim. Ng kirel el omekeroul er a keizai er ngii, smiik a resources er ngii, a oil, me a location er a Belau. Our location is our asset, our sovereignty. A Belau a sebechel el mo center er a international corporations, e hire a rengeleked. Ng betok a techall er a ureor el mei er a Belau. Me ng ngerchelel a leadership er a Belau el diak di losiik a techall el lola grant, e di losiik er a government, e diak longoeas er a private sector. Uchul me ak kmo sei a private, aika el states, di bo lengii el osiik a techellir. A Belau, le bo er ngii a priority er ngii er a tekoi er a development. Me ng sei kid a bo kruurt er ngii el tekoi. Ng diak a sebeched el remain el di uaisei kid, e diak de promote er a keizai er kid. Se er a president a kmo declare a green revolution. Ng soak a dellomel, ng medal me a 10,000 el lius el Babeldaob. A kuleker er a 10 el kaming el mla er a Huiriping el mei el mo er a farmers. Ak ngilai a ikel tane er a babii er a ngebard el mei el artificial insemination, a bai a bo mekedelebuu. Ak mla er a Israel, me ak mla er a Israel el mei el tekingel omtok a pest, aika el melemall a dellomel. Le ngak a oumera a dellomel. In fact, se er a kot el senator, te mle orrenges, e a kultebedii a bill er ngak el ngklel a summer tree planting program. Sel summer time, a ngalek er a skuul a mla me a dellomel, e a governor a omdoud er tir. El chelecha el taem el bo ltuu er a coronavirus, e a ta er a recommend er ngii a dolai me a dellomel. Omuti, di okang, kelel Belau. Ngak a oumera er a kelel ungil el bo er ngii a Ministry of Agriculture me a Ministry of Housing. Le ng no matter what, e a chad a mo mengur. Se ta er a ikel unavoidable el usbechel a klechad. A kot a eolt, ongeru el ralm, ongedekall, ongeua housing. Me ng a Belau a derellii el mo ungil beluu, e ng mo diak el beluu el di beluu er a uldasu me a legend me a cheldechedechad. Kede mo proud el kiei er ngii. Ngak a mla kiei er a Guam e kiei er a Merikel. Di se kngar er a Belau a kmal kiei er ngak. Even se kngar er a skoki er a beluu all over the world. Sel bek el kmal er a Belau a diak medakt me a diak kera, le kmei er a Belau me ak mad er a Belau. Le ng beluak. Me ngak a kmal osiik a cheldechulel, e a Belau a mo er ngii a delengchokl er ngii, mo er ngii a ngeso el mo er a meklou el chad, mo er ngii a job el mo er a rechad el qualified. A rechad a kirel mo mesuub er a IT, aika el tekoi er a technology. E di ngar er a Belau a siobai. A rechad er a Belau a kot el smart. Me ng diak a underestimate er tir. E remuul a public employment el mo competitive, mo er ngii a civil service el base er a employment. Kirel mo diak a political consideration, diak a chedam me a tatang. Tirke el best el chad a mo omtechei er a government er a Belau. Me a kumdasu e aika el tekoi el bla kdung, a kluut el mla melek, le betok a dirkak saod, ng di diak saod me ng mo mesaod a betok el tekoi le ng ak mo overload er kemiu. Ng di ngak a commit er ngak, kemiu el orrenges er tia el TV, el kbong, e a chutem, di ikel mlengai er a rechad el uluklalo er a irechar, e a kort a oluut, e ngar er ngii a list er tir, aike el ta er a bo kmake sure, e aike el chutem a dochar. E a rechad el tia ikel chutem a meleng, e oleng, a mo harau er sel loan el ngiluu el omechar a ikel chutem. Me a lechub e kede negotiate kid me a tirke el owners. Me ng diak el tobed a rechad, e ng ngar er ngii a klemengetel a taem el ngar er ngii e tobed ungkung. Ng diak di lluut a chutem, e kau bo el uasei merekong e tobed er tia el blai, me te nguu a torengkel e dorael. Ng mo er ngii a negotiation me a rechad el mlo chutem, ng ngak kloklir a irechar. A mo er ngii a techellir el nguu a ududir, e ng ngar er ngii a temir tirke el ngar er a ikel chutem el tuobed el okiu a ungil fair way, me a lechub e kede mechar a ikel chutem. Se ta er a kot el klou el chelebengelel a Belau, tia kid el displacement er a rechad. Se ta er a bo kuruul er ngii. Ak di kuk mo er tia kid el uasei, ng soak el mo a techall el uasei, ngak a se er a president, e ikel tekoi ak dilu ngak el mlo tekoi. Uchei er a kbong, e te uasei, a Merikel a diak lekengei el mo mesaod er a compact. Ngak a kildmeklii el mo tekoi. Se dimlak di el beot. Ng di tuokl. Me ak rirellii a chimo er a kmal controversial tekoi el mlo uchul e kede nguu sel 250 million. Ak mle accept er a Uyghurs. El diak a beluu el accept er tir, except me. Ngak me a di kesai el beluu a beluulechad. Ongeru, ak rirellii a health insurance, me a rechad a kot el happy er chelecha el taem. A kumdasu e se kid a kot el ngar er bab el ureor el kildmeklii me ng diak kubes er ngii. E ngak a ultebedii er a newspaper el uasei, ak mle sain er ngii er a May 7 er a 2010, e mlo tekoi er a April 1st er a 2011. E di el uasei, e a Doctor Yano a mle Minister of Health. Se mle cheleuid, Doctor Kuartei. A Yano a mle Minister of State. E te tir el terung a kmal uldubech er ngii, un me ak melak a ta er tir el terung me ak mileuid, me ak chemar er a Senator Kuartei, me a Senator, me a Doctor Yano. Se kid a kmal soak el dulii, me sel kuk tekoi er a International Shipping Registry. Sel lak di ngar er a Belau a diall a ngar er a Ngeaur el olsebek er a bandera ngar er a Belau a kid a Mekamani. Kid a bla, di bla kruul, me ngak a se kid a tekoi el kmerullii, e kmal soak el nguu a techall e iaksuk er tirke el ngalek er a Belau el diak a blirir. I'll build you a house. Ke di meleng er ngii el diak olengil. Make sure ke mei er sel monthly payment. E sel ta el miss er ngii, e ng kick in a interest. Diak a mo el ker. So, le Mister Toribiong, tia kid a temel a di merael el mo chang, me ng ngar er ngii a kerik el kirel a tekoi er a, ke mlo mention er a tekoi er a agriculture. Ke mlo mention er sel Green Revolution el mle initiative er a, se er a administration. Ak remember a ikel coming el dulii er a Huriping el mei. Ak dulii sel e dirrek el mo recall er tia el program er a tia el administration er chelechang el mlo nguu a $5 million er a Taiwan el mei, el mo agriculture, aquaculture. Ng diak a kora, ak skeptical, me ng, okay. You can tell me otherwise. Le ng kid kele lak a chad er a sales. Me lak el sebechel mukeroul, kede mo ungil program el mei, mukeroul, mo ungil, mo sebeched el mo odolemii a dellomel, e mo meruul a charm e me ritmii. Oi. Kid a chad er a Belau a domes er a culture er kid. E a resechal a meruul ngar er a sers. Le kede ulemei er ngii el uasei a resechal a ngar er a chei, e a redil a ngar er a sers, e ngar er a meselech. Me kede kora meruul sechal ngar er a sers. Ng di chad er a Belau a bai kuk blitok me a bek el beluu, a sechal a, me a Merikel, a sechal a ngar er a sers. Le de ngar er a Merikel me a ua Russia me a Sina, e a ta er a kot el klou el department er tir a agriculture. Ng di mekemad, ng di defense and sers. Me ng tia kid a chimo er a kumes el tekoi. Ng kirel a government el mo create a incentive el mo er a farmers. For example, a lsekum ke chad er a Ngardmau e ngar er a sers, e kede make sure a state er a Ngardmau a omechar a klengar er a skuul er a ikel dellomel el dilal, me a hospital, me a blil a kelebus. Me ng diak omechar a beras, le ng beot a beras, ng di kid a chad er a Belau. Ng kirel mo er ngii a incentive, e help er tir a marketing. E melai er a re expert el mei el remuul aika el mo diak el perishable, di metemall er a bo lekukuk. Le kekerei e tia el ureor er kid a di mle sers el rokir. Bek el blil a ngar er a sers el bak, a rebai er ngii. Ng di dimlak ki mo makit, ng di kelang. Ngar er ngii okura, me a napa, me a nengi, me a aika kid el rokui, aika el eggplant. Le ng Siabal a mle, a rechad a mle farmers. Ongelngebard a ngar er ngii. Me ng kirel mo er ngii a Department of Agriculture. E a chad el mong a chad er a sers e meduch el oumakit a tekoi er a sers. Avocado, medal me a avocado a mo olterau er a beluulechad. A desit er a Allen Seed a kuk soal meruul a ikakid el hemp el mo er ngii a marijuana. Ng bek el bedengel a techall. Me ng kele medakt a deleb. Lak omdakt a kmo ngerang. Ke mle touch a tekoi er a, ak dmu er a rechad aika el ng, ke mle touch a tekoi er a FIB. Engdi a beluu er a Belau a meketeketang a losaod er a tekoi er a corporate registry. Se ngera me ng diak sel mo er ngii? Ng diak a chad el push er ngii. Ak bo krullii. Tia el tekoi er a shark sanctuary, el ktilii el mlo kot er a beluulechad, a dimlak kulibech er ngii. Ak di mle push er ngii. Me a tekoi er a health insurance, me ak mle push er ngii. Me a tekoi er a registry. Kede ousbech er a chad el ngar er ngii a priority er ngii, e push a ikel lolab ke mo ngosuir Belau. Ak kurrenges er a ua a delegate el mengedecheduch e kmo uasei, tia kora, tia, ko mesa ng kmal a ter ngii me a ad hoc committee. Se ungil tekoi, le ngar er ngii a ad hoc committee. Ng di ngak a chetik el rongesii sei. Tia soak, le ungil er a chad er a state er a Ngardmau, Irrai. Ke blechoel el oba sel benefit er a rechad er a beluu, el olekelem er a urerem. Ng diak oba anything else. Le ng, aki mngar er a Olbiil er a Kelulau, diak Olbiil er a Kelulau, I'm sorry. Aki mngar er a ConCon 2. E a Delegate Bonifacio Basilius, le ngii a ta er a mle kot el chad er a Belau el mlo journalist me ak mle award er ngii se el president. Le ngii el mlo Micronesian publisher er sel reporter. Micronesian reporter. E ng kmo el uasei aki, ak mle kekerei el buik e ngar er a Olbiil er a Kelulau, e sel lebo er ngii a debate, e ng ngar er ngii a teblo el question el chimong a loker er ngii a Toribiong Uchel, me a chimong a Rudimch. Toribiong a uasei, tiang ungil er a rebeluu, a lsekum ng yes e ng Rudimch. Tiang melemalt, e a lungil e ng merael. No other standard, no other scale. Ungil er a rebeluu, melemalt, that's enough. Me ng, a kumdasu e ng diak a sal kmal mo, ng diak a sal rullii tia el Belau el kmal mo complicated. Me ak mo di le tia el story er a Senator Mangefel. A Senator Mangefel a ta er tirke el mle kot el senator er a Micronesia, from Yap. E mle English teacher er a PICS. E smart e colorful man e simple Yapese. I see. Ngke el ultebedii a bill er ngii er a Congress of Micronesia, el repeal er a Trust Territory Code. Diak kmal complicated. A rechad er a Yap a diak a sebechir el chuiuii tia el kmal klou el hong er a llach. Me a adapt er a Ten Commandments. Ng diak el kmal merang, e. Ng di point er ngii a se simplify and simplify and simplify again. Ngke el merael el mo tmuu er a chimo el ongdibel er a Guam, el di bai er a bilel, e kirel el necktie, me te uasei, "Excuse me, Senator, necktie required." Ng mo er a ruum er ngii e mei, el di hadaka a necktie. But you didn't say suit required. Ng ngar er ngii a humor er a life. Ngke a ta er a kot el colorful senator. Me kede ngar er a TT Code el mo er a Ten Commandments, e down to the most basic gospel, love your neighbor, God. Tia kid a mo last question er a mo er a program er kid. A beluu er a Belau er chelechang a ngesonges a lemed er chelechang, me kede ngar er a water hours. A Ngerimel me a Ngerikiil, a ikid a di two el water source. E a domes e ng chelechang kmal di mo diak a uchul el telkib, e kede mo start el omes er a water level el mera el meriou. Ng ngar er ngii a kora plan el kirel a uasei a Belau a mo omes er a lmuut el ta er a source er a ralm. Ngak a se er a kot el declare, e a ta er a kulsaod er ngii a mo meruul er a klou el dam er a beluu er a Belau. Se ta er a ngar er a kid el recommend er ngii, el uasei a Belau a kirel el rullii a klou el dam er ngii, me a bo el mo klou a kombalii er a Belau e ng diak lebo er a ralm, me ng kmal klou a ralm el meteng er a Belau, di diak de capture er ngii. Sei kid a ta er a mle kot el soak el mo rullii, ng di se take a long time, ng di kede omuchel el oureor er ngii. El kmal mo klou a lemei er a Belau, ng diak mrellii a ralm el kmal meringel a cheral. Mo klou, me a bek el chad a di ousbech er ngii el di free. Se ta er a kmal soak el mo rullii, tia el ikel a dam, de klsir tia el babier er ngak el mo meruul er a klou el dam er a beluu er a Belau. Le a kumes er ngii a klou a belkul a ralm. Kuk ngar er a bab er a dengue. Me ng sei kid el mo dmak e mo er ngii a sel long term project. Me kede mechelii a rechad er a Oreor er ngii el mo rullii Belau er sel debo de mes er tia el pond, e ng klou el kederir a lake. Lomdebud a ungil a meringel a sils e ng klebokel el klalo. We need water and power. Kede promote our solar. Ng di ke, me ng ngar er ngii a tekoi, ng di ngak a ta er a kuruul er ngii, kemiu el orrenges, a mo subsidize er a PPUC. Ng diak di pertis el bo er ngii a belsir. Ng mo er ngii a stream, sel udoud el merael el mo er tir, er a cheluch, er a mo ngerang, le sel mkat er ngii, e a rechad a mo klou a buying power er tir, disposable income a mo klou. Aika di ktung e ng di kbong e aika bo kuruul el ousbech er a support er a rebeluu, le kede mo beluad, e mo a remechebuul, mo a remechitechut, le lsekum a remechitechut a di ignore er tir, e a Belau a mo delebeakl. Saul e candidate Johnson Toribiong, e medechel a eim el buk me ak nguu el meskau, me ke mo kmu ikel ulemong el tekingem. E kede osmir a program. Me ak lmuut el mo techall, e odengesii, e kullii a Rubak el ngar er a bab el beluad sel ngii a kot. Ongerung, ak mo techall e oureng a suliu el orrenges er tia el program el ngak a mengetmokl er ngii, el olecholt a uldesuek e mo remurt el mo er tia el obis. A obis er a bai a diak lebeot. Diak lebeot, e kede ousbech er a klaingeseu er a rebek el chad. Di kot el klou a belkul, a chad el mo remurt a kirel ngar er ngii a uldesuel. Ngak a mla olecholt a uldesuek el eko er kemiu el mo olengeseu er a remechitechut, me a remechebuul, me a ngar er a kemeldiil a Wes. E mo meruul er a Belau el mo er ngii a Palauan dream, ngar er ngii a berrusel el kirel. Me aike el bla kdung a mo er ngii a housing. Mo er ngii a tax refund el mo er a ngar er eou a ududir el chad. Mo er ngii a sengk el mo er a remechuodel. Mo er ngii a techall el mo er a retolechoi, mo er ngii a ududir er a SS. Mo er ngii a betok el project el tekoi er a oil me a udoud a mei er a Belau. Me ngak a mla ngar er a obis me kom medengei el kak. Diak meduch el politician, diak sal cheluch, diak sal betok a ududek. Ng di ngak a kot el proud el chad er a Belau, e tirke el msa tia el beluad er a Belau el di bo dikrii choitii. Me a deluut el mei, e a rechad er a ngodech el beluu a mla chedorederii. Mei e deluut el mo ta rengud, e dosiik er ngike el mo nguu tia el deruchall el omtechei er a rechad er a Belau. E ngodechii Belau el mo beluu el dengar er ngii e kede omerrous e keberrusel. E kaingeseu el kakedmokl el melisiich er a sel culture er kid el chad er a Belau el blingeled er a Rubak el Dios. Ak di mo er tia kid e kmal oureng a suliu a rebek el chad el orrenges tia el program. Olengit er kemiu me mletkak er sel klou el sengkio er a beluu er a Belau, bo kultaut aike el urunguled el mo er a rebek el chad. E ngar er a bab el rokui, odengesii a Rubak el Dios el ngar er a beluad sel ngii a kot el merreder el ngii di el ngerang er tia el beluu er a Belau el lak lengar er ngii, e ng diak kid me a diak a beluad. Kom kmal mesaul. Okay, ng mle sei kid a program, tia kmal mle tokubets el campaign program er a presidential candidate Johnson Toribiong. Kmal di mei er tiang, aki kmal mereng a suliu.